Tini chwng chini o Ramchandra Ghat Block Committee YTF bai ringjak chini press meet khaima karon mono chini je bwskangni je one last fight, je paithakni juddo noni twi chwng press meet ma khlaikha. Chini je Ramchandra Ghat YTF Block Committee ni chwng jotto ready tong je one last fight ni bagwi chini EM borom gwnang EM Sohel Debbarma ni netrite chwng jotto chini YTF Tipra Motha wngthun nini TWF wngthun jotto ready chini je bubagra netri je thansa o je thansa je chini Greater Tipraland no twi no chwng je thansa o chini je Ramchandra Ghat YTF block rok jotono tiyar tongo je one last fight ni bagwi. Khaimani bisingtwi lukurokno tamo kok kwcharna muchung? Lukurokno chwng mono kok kwcharna muchungo je chini je bubagra je sai tongmani bare bare sai tong je mono paithakni judda je one last fight je chini Greater Tipraland maya sa photo chini je solution no phaiya chini je Tiprasa rok je 19 ta hoite 20 ta dopha rok obono chwng kwcharna muchungo chini lukurokno phaidi chini bubagrano logi ridi. Chwng oro chini, specially chini Ramchandra Ghat wngwi chwng ma sao, je sara Tripura chwng koyo, chini Tiprasa dopha rokno, plus chini je EM ni netritwe bai, chini EM borom gwnang Sohel Debbarma netritwe bai chwng je YTF Ramchandra Ghat plus chini je Tipra Motha TWF je chini Ramchandra Ghat je choli tongma haino sara Tripura omo haino khaitong hwnwi chwng kok kwcharma chini lukurokno. Bwswk norok oro asabadi khe to seat o chini wano? Chini oro prai 42,000 above chini oro lukurok voter tongo. Aboni above tongo, tak census kwtal no hwnkhe teibo above wngnai. Chwng oro prai 37 and above no chwng oro asao chini Tipra Motha no phainai. Tamni hwnkhe chini EM Sohel Debbarma chini borom gwnang bo door to door je khai thangmani, bo boni sak tharmani chini lukurok jotono bini logi tongo. Chini luku, chini je bwrwi wngthun, chwrai wngthun, bura bwrwi chwng jotono chini EM Sohel Debbarma ni logi o chwng chini je Ramchandra Ghat bini logi tongo chwng, plus tei kisa wngkha khe kwbangma margin Tipra Motha no jidiri honai. Norok phuru hore campaign rok suru khainai? Chwng iko jokhon chini je candidate declare rimani pore no chwng door to door campaign thanai, plus campaign kotor thanai, plus bike rally bo khaina thanai, aboni pore chwng bike kwbangma chini Ramchandra Ghat ni bisingo chwng kotor ma khe kaisa bike rally khainani thangwi tongo. Tini o press meet sak sak manjakha? Chini oro press meet to manjakha chini oro Ramchandra Ghat Block Committee ni YTF ni president, chini borom gwnang Inti Kishore Debbarma. Tei oro chini oro manjakha chini YTF ni working president chini Bindu Debbarma. Tei oro tongo chini oro vice president chini Jackson Debbarma, tei tongo chini oro kwbangma adong rok chini je YTF ni, specially chini to tini je YTF ni twi ringjak ba je meeting o, specially chini YTF ni manjago tei chini oro tongo chini sub zonal chairman borom gwnang Andrew Debbarma. Norok campaign rok khlai phuru rogo mungsa jwngjal wngmani kha da khai? Tang chwng miya o to jemon Surma o khoroksa nokni adong khoroksa youth ni no langma rikha, oro rok hai atirok wngmani bwswk? Chini o Ramchandra Ghat o chwng kuno asa tamo hwnkhe chwng sai mano door to door chwng thangwi tongphuru je chwng campaign khlai tongmani door to door chini je borom gwnang ni EM netrite chini Sohel, borom gwnang Sohel Debbarma ni netrite chwng je door to door khe thamphuru chwng sai mano nukjago je chini je Ramchandra Ghat, je Ramchandra Ghat constituency bisingo joto lukurok chini je thansa ni mari o phaijak tei chini je Greater Tipraland no manani bagwi chini bubagra no logi rinani phai tiyar tongjak. Aboni bagwi chwng kuno oro problem nukjakya, kuno problem bo wnglak chwng asa khaio tei chwng obono asa rwna muchungo chini je lukurokno kuno ta wanadi ta kerdi phaidi chini thansa o chini bubagra no logi rinani. Ani sinimung khaino General Secretary YTF Central Committee ni Dhananjay Debbarma.